Syalom ma hubanta haganupan. Isisei hanami nasiam bapa, inang, niombah nami na maposo, niombah nami sikolah minggu, pakon haganup hita na domma sirsir laho mandihuti ibadah mingguta sadari on. Tarpuji ma Tuhan, sai andohar kesehatan, gogoh na humbani Tuhan, ai ma na mampargogohi hita laho mandalani ari-ari ni goluhta. Goran minggu sadari on, ai ma Minggu Sexagesima, 60 ari paima parpuhoon ni Tuhan Jesus. Topik minggu sadari on, ai ma Naibata do hagogohonta. Riap, bere hita uhur pikiranta laho mandihuti ibadahta sadari on, ibere hanami panorang banta laho marsaat teduh, martonggo secara pribadi. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Masuk ma hita, manrogop ma anjaha marsombah, manrogop ma hita i lobei ni Jahowa sitompa hita. Ai Ia do Naibatanta, anjaha hita bangsa pinarmahanNi, biri-biri tinogu-togu ni tanganNi. Sadari on ma namin itangihon hanima soraNi. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa anjaha pargogoh na so tarimbang. Tarima kasih ma Bamu, halani domma italuhon Ham kuasa pakon horja ni sibolis, marhitei panaronon ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Pargogohi Ham ma hanami, ase lambin ihargahon hanami banggal ni holongMu mangkopkop hanami. Iondoskon hanami ma pamujionnami hu Bamu, bahen hasangapon ni goranMu, anjaha malas ni uhur bannami. Amin. Hundul ma kuria. Bere hita sora na lurlur na laho mamuji Tuhan. Mandoding hita Haleluya nomor 402, ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Naibatanta bai ianan na pansing in. Puji ma Naibatanta bai ianan na pansing in, bai paratas hamuliaonni. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Hasangap ma goranNi, halani pambahenanNi in, ampa hagogohonNi in. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Hata ma tarompet ge arpa pe, irandu pakon gondang husapi pe, irik gomar sarune ge sordam pe, sonai ampa ogung marorot pe. Puji ma, rungkub ma bahen parhata ni Sipargogoh na tarsulur in, Siparmada harajaon in. Haleluya, puji ma Naibatanta. Dodingkon hita ayat na paduahon. Puji ma Naibatanta, Sipargogoh na tarsulur in, Parsimada harajaon in. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Sangap ma goran-Ni, ale ganup na marhosah i, ningon rup ma mamuji Ijin. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Hata ma tarompet ge arpa pe, irandu pakon gondang hu sapi pe, irik homa sarune ge sondang pe, sonai ampa hogung marolol pe. Puji ma, rungkub ma bahen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni doding na lurlur ijin. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta humbani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobei-Mu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Halani ai do, ase roh hanami hu lobei-Mu, mansopotkon dosa pakon panlanggarannami. Holong ma atei-Mu, sai marpangulaki ma uhur-Mu mangidah hanami, sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosa nima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenon-Ku ai songon salju. Age pe gerger songon hio hasumba, putih do bahenon-Ku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluh na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ulang ho mabiar, nini Tuhan Jesus. Sonang i lambung Jesus, sonang na ro hunjin. Dodingkon hita Haleluya nomor 252, ayat 1 pakon ayat 3. Sonang i lambung Jesus, sonang na ro hunjin. Ulang be ho mabiar, laho mangayaki in. sadokah ahu manggoluh ampa bai ajal hin. Seng be huhabiari ganup pangagou in. Jesus haholonganku, Jesus haposanku. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Jesus haholonganku, Jesus haposanki, sadokah ahu manggoluh ampa bai ajal hin. Seng be huhabiari ganup pangagou in. Jesus do manramoti ahu hinongkop ni in. Jesus haholonganku, Jesus haposanki, sadokah ahu manggoluh ampa bai ajal hin. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pargit bani panorang ni Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Betapa ku mencintai segala yang telah terjadi. Tak pernah sendiri jalani hidup ini, selalu menyertai. Betapa ku menyadari di dalam hidupku ini, Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baharu. Ku menyadari di dalam hidupku ini, Kau selalu memberi rancangan terbaik. Oleh karena kasih, Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana hatiku. Bapa, ajarku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti. Shalom, selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Selamat mandihuti ibadah live streaming hun GKPS Padang Bulan. Terlebih hubani nasiam na on ope ongga mandihuti kebaktian live streaming hun GKPS Padang Bulan. Secara khusus hubani Bapak Ephorus, Bapak Pendeta Dedi Fajar pakon keluarga, hanami humbani pimpinan harian Majelis Jemaat pakon Kuria GKPS Padang Bulan mangkatahon selamat datang, selamat mangidangi ma hubani Bapak Pendeta, Tuhanta ma mangkasomani. Na mangihut, malas uhurta terlebih hubani hasomanta na marulang tahun bani saminggu on, mulai tanggal 1 Februari das hubani tanggal 7 Februari. Tanggal 1 Februari ai ma Bapa Febrianson Ondos Parlindungan Saragih, Bapa Henry Amanda Manik, Joy Samuel Saragih, pakon Lewina Gabriela Sumbayak. Bani tanggal 2 Februari, Inang Vika Triana, Brenhat Bagas Holong Saragih, pakon Deven Gamaliel Purba. Tanggal 3 Februari, Bapa Edi Ronald Simbolon, Jessica Lona Epelia Ginting. Tanggal 4 Februari, Inang Efrita Lumban Tobing, Bapa Brian Purba, Inang Evina Sembiring, pakon Andreas Pandapotan Purba. Bani tanggal 5 Februari, Anilia Agatha Blancia Tarigan. Tanggal 6 Februari, Inang Neliama Sembiring, pakon Maria Olivia Damanik. 7 Februari, atap pe sadari on, Bapa Roy Gunawan Simanjorang. Panjang umur ma ihatahon hanami bani nasiam, hidup berkelimpahan, pasu-pasu Tuhan bani haganup horja pakon aktivitasta be. Na mangihut, tingting na masa, na parlobei hari Kamis on, topatni ma ai 11 Februari, iadongkon hita do rapat majelis jemaat, ai ma manusun laporan kegiatan pakon keuangan bani tahun 2020. Ipukah pukul 17 WIB, iadongkon hita melalui Zoom meeting. Harapan nami bani hita haganupan majelis jemaat ase mandihuti rapat majelis marhite Zoom meeting on. Na paduahon, laporan pelayanan kegiatan pakon keuangan ase iondoskon ma hubani hanami sidokahan sadari on, janah ikirim marhite soft copy. Jadi iojur hanami hubani haganupan pengurus, baik itu seksi-seksi, tumpuan, KMB pakon KMS, ase segera ma ilaporhon kegiatan na domma iadongkon bani tahun 2020. Na patoluhon, songon na domma patugah hanami bani grup majelis jemaat, ipasingat hanami use secara khusus hubani hita syamas periode 2015 das hubani 2020, domma iondoskon hanami hubanta, isar hanami hubanta surat pakon formulir pemilihan syamas atau pe memilih untuk jadi sintua. Jadi bagas surat ai domma ibaen hanami homa landasan dasar marhite peraturan tata dasar pakon tata laksana, sonai homa menyangkut tugas, baik ai tugas sintua atau pe tugas sebagai syamas. Jadi pasingat hanami ase hubanta basa hita ma dear-dear mengenai landasan dasar pakon tugas, janah tonggohon hita homa huja do hita pilihanta, hu syamas atap pe hubani sintua. Janah formulir ai sidokahan ijalo hanami, formulir pemilihan ai sidokahan ijalo hanami bani hari Minggu tanggal 14 Februari. Boi iondoskon langsung hu gereja, boi homa ikirim hubani WA PHMJ, atap pe melalui email. Na mangihut, rapat anggota na paposo GKPS Padang Bulan. Bani Rabu 17 Februari 2021 iadongkon do rapat anggota naposo GKPS Padang Bulan, ai ma na laho mamilih pengurus pergantian antar waktu seksi naposo kuria on. Ipukah pukul 19 WIB melalui Zoom meeting, ase hubani nasiam naposo kuria on ase mandihuti rapat anggota on. Rapat pengurus seksi inang iadongkon bani hari Senin, 8 Februari 2021, ipukah pukul 16.30 melalui Zoom meeting. Iojur ase haganup ma pengurus seksi inang sirsir mandihuti rapat on. Sonai homa ni bani tanggal 9 Februari, ai ma hari Selasa, iadongkon homa use rapat anggota seksi inang, ilangsungkon ase haganup ma inang kuria on mandihuti rapat anggota on, ilangsungkon via Zoom meeting. Na mangihut jadwal kegiatan GKPS Padang Bulan, tanggal sadari on 7 Februari, ai ma batas penyerahan laporan kegiatan pakon keuangan seksi pakon tumpuan, sonai age KMB pakon KMS. Na mangihut tanggal 11 Februari rapat majelis, 14 Februari sidang pengesahan laporan majelis, tanggal 18 manontuhon mekanisme untuk penabalan pemilihan syamas pakon sintua, baru tanggal 28 Februari rencana penabalan sintua. Na terakhir, paima informasi COVID-19. Dakdanak tubuh domma ilaek-laekkon Tuhan sada niombah tongah-tongah keluarga Bapak Karis Martin Purba, hun sektor 5, bani tanggal 1 Februari, sehat do dakdanak pakon namatorasni. Nah, terakhir mengenai informasi COVID-19, marhite data pakon informasi na adong bennami, martambah do tong bilangan ni na positif COVID. Anggo ijon ipatugah tanggal 30 Januari das hubani 5 Februari, semakin meningkat do pertumbuhan baik i tingkat Provinsi Sumatera Utara, sonai homa Kota Madya Medan, janah totap ma iojur hanami hubanta haganupan, ase mandihuti protokol na domma itotapkon pemerintah, janah sebisa mungkin anggo lang penting tumang, unang pala martumpu-tumpu hu keramaian, mandihuti protokol marhite mamake masker, mancuci tangan, pakon manjaga jarak hubani hasoman na legan. Sonai ma tingting banta sadari on, Tuhanta ma mangkasomani hita haganupan. Selamat hari Minggu, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami na i gori atas, puji-pujian pakon tarima kasih ihatahon hanami Bamu, halani mangahap ope hanami Tuhan das bani panorang on, halani holong-Mu boi hanami mandihuti kebaktian nami, ase pe Tuhan melalui live streaming. Bere Ham ope panorang huben nami mangidangi bani sadari on, malas tumang uhur nami Tuhan. Bapa na i surga, martarima kasih homa hanami hu Bamu, hubani piga-piga hasoman nami na domma ibere Ham pertambahan umur hubani sidea Tuhan. Tuhan, ganupan in halani lek-lek-Mu do hubani sidea, martonggo hanami ase tongtong Tuhan ibagas pertambahan umur on, sidea boi martambah homa ni pangarusion hubani-Mu, haporsayaon hu Bamu, janah bani haganupan aktivitas sidea Tuhan, bani marsikolah, bani mangkorja, pakon hubani na legan, ase tongtong ma Tuhan, Ham ma mangkasomani sidea. Ase ganupan aha ni horjaon ni sidea Tuhan, baen hamuliaon goran-Mu. Bapa na i surga, malas tumang uhur nami bani tingting parduiton na domma ibagihon hanami marhite grup sektor nami be, martonggo hanami hubani na domma marsibere-bere hu Bamu Tuhan. Sai tambahkon Ham ma pasu-pasu-Mu hubani sidea. Hubani na lape, ase tongtong ma Ham Tuhan mangojur sidea, ase lambin marsibere-bere hu Bamu Tuhan. Halani hanami porsaya Tuhan, hum Bamu do haganupan na adong bennami Tuhan. Tongtong ma Tuhan iondoskon hanami haganupan parduitan ni kuria on, ase boi ihorjahon, ase boi ipergunahon domu hubani harajaon-Mu Tuhan. Bapa na i surga, bani tingting sihol pamasaon nami, terlebih secara khusus hanami martonggo hubani Samas na sonari Tuhan, periode sebelumna, na sihol memilih sebagai Samas atap pe sebagai sintua Tuhan. Domu ma ibani peraturan na baru i tongah-tongah ni gereja nami GKPS Tuhan. Ase Ham ma na marsahap bani sidea Tuhan. Adong 66 halak Tuhan. 26 halak Tuhan. Andohar atas goran ni sidea masing-masing Tuhan, Ham ma na membimbing huja pilihan sidea Tuhan. Halani on ma Tuhan manutuhon pangidangion sidea secara maksimal hu lobian ni ari on Tuhan, secara khusus pangidangion i GKPS Padang Bulan on Tuhan. Bapa na i surga, martonggo ma hanami Bamu bani rapat-rapat, baik ma i marhitei seksi-seksi, tumpuan, sonai homa ni tingkat majelis, pakon tingkat jemaat Tuhan. Marpardomuan ma i bani program kegiatan pakon keuangan bani tahun 2020 Tuhan. Ase tongtong ma Ham mangkorja bani haganupan rapat nami on Tuhan. Ase boi ievaluasi hanami hu lobian ni ari on, ase boi lambin dear pangidoan nami Tuhan bani tahun 2021 on Tuhan. Bapa, Ase pe lang boi hanami tatap muka bani rapat on, ujur Ham ma haganupan na berkepentingan bani rapat on, baik ma i majelis, kuria, seksi-seksi, tumpuan pakon na legan, ase boi marhampung ni langkah mandihuti melalui Zoom meeting, ya Tuhan. Martonggo hanami hu Bamu homa bani partonggoan nami ari Jumat na roh on, Tuhan. Secara khusus bani na martugas humbani sektor 2, tapi sektor Betlehem, Tuhan, ase Ham na tongtong mambere hagogohon hubani sidea mampersiapkon partonggoan on, sonai pakon parambilan Bapa Tiopan Manihuruk, Tuhan. Martonggo hanami homa hubani haganupan kuriaMu ase boi mandihuti partonggoan on ibagas na hinsah, Tuhan. Bapa nami na i surga, hubani kuriaMu na sonari ibagas parnaboritan, ibagas na pemulihan, tongtong ma Tuhan, hanami marondos hu Bamu. Lang tuk gogoh nami, Tuhan, holan hu Bamu do hanami marondos, halani Ham do panambari na gogoh. Halani ai, bastu ma Ham bani keluarga hasoman nami sakuria pakon haganupan na mandihuti kebaktian on, anggo ibagas na hurang sehat nasida, Tuhan, Ham ma tongtong mampargogohi nasida, Tuhan. Bapa, martonggo hanami hu Bamu, hubani ambilan na sihol bogian nami tongkin nari. Na ipadas ni juak-juakMu Bapa, borus nami Bapa Pendeta Dedi Fajar. Andohar ma Tuhan, Ham ma mampargogohi Bapa Pendeta on ase aha na ipadas ni, Tuhan, boi in gabe bohal nami mandalani goluh nami ari-ari. Boi in mambere pertumbuhan iman na kuat bani nami, secara khusus nami na mandihuti kebaktian live streaming on, Tuhan. Bapa, martonggo do hanami Bamu bani bangsa pakon negara nami on, Tuhan. Ase Ham ma tongtong, Tuhan, na mampargogohi pemerintahan nami humbani pemerintahan tertinggi das hubani terendah, kepling, RT, marimbangi situasi pandemi COVID-19 na semakin hari semakin meningkat, Tuhan. Ibagas penanggulangan on, Tuhan, martonggo nami ase Ham ma mambere hapentaron hubani ganupan pemerintah nami, Tuhan. Terlebih hubani nami masyarakat Indonesia boi mengantisipasi on, Tuhan, menjaga, mandihuti protokol na domma itetapkon pemerintah nami, Tuhan. Bapa, mangahap do nami, na gok dosa do hanami, Tuhan, i lobeiMu. Halani ai, Tuhan, sasap Ham ma hanami, pargogohi Ham ma hanami homa, Tuhan, manlawan aha na boi malembangi nami bagas dosa, Tuhan. On ma tonggo nami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, hanami marondos. Amen. Sonari sihol ma tangar hita hata ni Naibata, na ibobahon Bapa Ephorus GKPS, Bapa Pendeta Dedi Fajar Purba. Alo-alo hita hata ni Naibata, mandoding hita humbani Haleluya nomor 13, ayat 1 pakon 3. Sai jolom Ham tanganku. sipata golap pangidahta, tapi torang do ibahen Naibata. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Paunduk hita ma uhurta, martonggo ma hita. Martarima kasih hanami hu Bamu Tuhan, ibagas holong-Mu tongtong iparmahani Ham hanami. Ham do tongon hagogohonnami ale Tuhan. Halani sihol do hanami tongtong manggoluh ibagas Ham. Jaloonnami ma hata-Mu, Tonduy-Mu ma sorapkon Ham hubannami, na mangajari hanami ase marpangarusion na gok hanami ibagas hata-Mu, manggoluh hanami ibagas hata-Mu, janah margogoh hanami laho mangambilankon hata-Mu. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas janah salom ma hubanta haganupan, kuria ni Tuhanta ija be pe hita marianan. Bani minggunta sadari on ijalo hita do hata ni Naibata, tarsurat do ai bani Jesaya 40 mamungkah humbani ayat 27 das hubani ayat 31. Sonon ma hata on ibasahon hanami. Riap hita manjalohon. Mase ma isahapkon Ham, ale Jakob, anjaha ihatahon Ham, ale Israel, ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkaraku. Ai seng ibotoh Ham, atap seng ibogei Ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa, sitompa ujung ni tanoh on, seng ra loja Ia atap ngayotan, seng tarsibar pingkiranni. Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margole ibahen do hinsah. Loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa, jumpahan gogoh mardapot-dapot, anjaha marhabong ni haluhi do sidea naik. Marlintuni pe sidea, tapi seng marnaloja, mardalani pe sidea, tapi seng marnangayotan. Ai ma das ni hata on. Paima itulimati hita, iparuhurhon hita, ijalo hita hata on, age dear na sise lobei hubani kuria ni Tuhanta na marulang tahun, domma nongkan ibasahon, atap mungkin deba-deba na lang igoranhon nongkan, janah na rup ampakon hita bani live streaming on. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, kuria hinaholongan ni Tuhanta. Sai tongtong ma jumpah malas ni uhur bani nasiam, malas ni uhur laho mangirikkon Tuhan in, laho mangkaporsayai Tuhan in, laho marhatengeran bani Tuhan in, ibagas haganup pargoluhon nasiam. Ase lambin tambah pe panorang, tapi seng anjai marna mundur anggo haporsayaon. Tambah panorang, tambah partinandaanta, tambah holongta, tambah gogohta, ibagas na laho mangkaporsayai ronsi na mangirikkon Tuhanta in. Ase Tuhanta ma tongtong na mangkasomani, na mamasu-masu nasiam. Das hadong homa hu tongah-tongah ni kuria in, na ibagas pergumulan. Lang nabotoh anggo nigoran ma pergumulan, sipata lang tarsibar dalam pengertian tidak terukur, sonaha pangkorhon ni pergumulan on ibagas pargoluhonta. Boi do halak bergumul, susah dalam pikiran dan perasaan, tapi kemudian haganupan ai mambobai hubani na lang madear. Mambobai hubani lomos ni uhur atap menimbulkan kurangnya kegairahan ibagas pargoluhonta. Tapi namin anggo kuria ni Tuhanta, ija pe nasiam marianan, kiranya pergumulan yang dihadapi, tantangan, masalah na idompakkon nasiam kuria ni Tuhanta, ija pe nasiam marianan, gabe parhitean ni Tuhan ma in laho mampargogohi nasiam. Laho patandahon hinabanggal ni holong ampa idop ni uhurni hubani nasiam. Bahwa betul, sungguh, bahwa Tuhan itu melebihi dari apapun yang kita alami. Baik itu pergumulan, hasusahan, atap na aha pe ai. Bahkan age hubani hasoman na mungkin sedang bergumul juga dengan masalah COVID, atau mungkin dampak dari COVID ini. Anggo nongkan ibagas tingtingta, ihatahon do bahwa memang masih terus dan mungkin kita belum bisa memprediksi sibarjama ujung ni ai ma sitarononta, pergumulanta, hinorhon ni penyebaran COVID-19 on. Atap na sonaha pe pangahapta, entah bagaimana kita sedang bergumul dalam kondisi yang sulit seperti yang sedang kita hadapi, Bapa Inang hita haganupan, Tuhanlah yang menyertai dan yang melindungi serta memberi kekuatan bagi kita senantiasa hubani nasiam. Ase ulang gabe patah semangat. Ase ulang gabe moru pangkaporsayaonta. Ase ulang gabe marpangkurangi age ringgas ni uhurta laho marhatengeran hubani Tuhan, na sai tongtong mangkaholongi janah na manramotkon hita. On do sabutulni na sihol sobuton age marhiteihon ni tema ni kegiatanta, topik, lang tema tene, topik ni minggunta, ibagas minggunta sadari on, Naibata do hagogohanta. Tuhanlah kekuatan kita. Tuhanlah kekuatanmu, Bapa Inang. Bapa age Inang yang sedang bergumul, entah karena apa, Tuhanlah yang menjadi kekuatanmu. Na maposo yang sedang bergumul juga, yang mungkin sedang merasa hampa hidupnya. Andigan do marpunsa on? Kapan kami sekolah? Bagaimana ini sesudah tamat? Kemana kami akan bekerja? Sonaha do holi hadopan ni goluhta on? Banyak pertanyaan yang membuat kita menjadi sangsi, gusar tentang kehidupan ini dan membuat kita menjadi lemah. Seakan-akan kita tidak berdaya tentang kehidupan, tentang perjalanan, tentang akan bagaimana kita menyongsong masa depan kita. Tapi minggu ini kita disapa oleh firman Tuhan dan diingatkan bahwa Tuhanlah kekuatanmu. Orang-orang muda, Tuhanlah kekuatanmu. Haganup kuria ni Tuhanta, age hubani nasiam, orang tua nami yang mungkin juga pada masa-masa akhir-akhir ini, hubani nasiam orang tua nami, songon na lomos pangahap lang boi ope hu gareja, bapa inang, orang tua nami. Halani ai merasa anggo sonon sonaha ma, mardalani pe ilarang, hu gareja pe ilarang, janah huja-huja pe maningon membatasi diri, na hanari na mando goluh on ra sonai tubuh ibagas pikiran. Piga kalender nari na mando hanami on, atap deba muse adong na manggorahon sisonai ai. Janah naha na mando na ibagas na borit-boritan on, na lang be songon sapari be jumpah gogoh ni Ham Bapa, gogoh ni Ham Inang, orang tua nami. Naha do haganupan na ibagas na mandompakkon on. Salinari topik ni minggunta paingatkon hita bahwa Tuhan do hagogohan hubamu Bapa, hubamu Inang. Hita haganupan, naha do mangkaporsayai, manjalohon, mangauhon, mangkagoluhkon bahwa Tuhan itu adalah kekuatan kita. Naha do hita marhatengeran ibagas goluhta on, janah manjalohon, mampraktekkon, menghidupi bahwa Tuhan itu adalah kekuatan bagi kita i tongah-tongah ni pargoluhonta. Halani anggo idompakkon hita hubani na masa age ibagas pargoluhonta on, sepertinya ini merupakan sebuah kenyataan yang kontradiktif. Songon na maralo do hubani kondisi na masa na idompakkon hita. Hita haganupan, ambilanta paingatkon hita, mangajari hita tentang bagaimana kita harus menanti-nantikan Tuhan, marhatengeran hubani Tuhan ibagas haganup pargoluhonta. Ibagas na pondok sabotulni adong dua na sihol ididah hita marhiteihon ni ambilanta bani minggunta sadari on. Na parlobei ma ai, ai ma sonaha halak ibagas dirini memberikan hikmat, pengertian, pambotoh pasal Tuhan, janah ihatengerhon ai sebagai sebuah kebenaran. Janah ai do terjadi bani hadirion ni si, ai ma na ginoran ijon, ai ma Jakob. Jadi anggo iparurok hita aha na isobut ijon pasal Jakob on, boi do iparurok hita mase igoran Jakob. Na sabotulni pandiloon on ai ma hubani na manggorankon pasal Israel. Bani 1 Musa atau Kejadian 32 ayat 28, 1 Musa 32 ayat 28, anggo iparuruhon hita ijai, tangkas ma ibotoh hita sonaha ai ma parsalih ni goran ni Jakob, dob ni igorankon ia Israel. Janah Israel ai ma ginompar ni si Jakob. Ia na ginoran si Jakob on, Israel on, ai ma bangsa na pinilih ni Naibata. Ai ma keturunan atap ginompar ni Jakob na sai tongtong iparuhurhon, ipardimata, janah iramotkon Tuhan in, janah na mangahapkon sonaha hagogohon ni Naibata, na paluahkon sidea luar hun Masir, na mangiring-iring pargoluhon ni sidea, sanggah na i halimisan sidea, janah na pasirsirhon na porlu bani sidea ibagas pargoluhon ni sidea, hansi pe sanggah na mardalan sidea i halimisan, hansi pe sanggah borgohan namin sidea bani tongah borngin maningon mardalan, maningon marianan i tongah-tongah ni halimisan ai. Tapi talar do ijai panramotion ni Naibata. Tapi talar do ijai pangkaholongi ni Naibata, pansarihonon ni Naibata. Tapi tangkas do bani sidea sabotulni ise do Naibata ai. Tapi anggo ibagas ambilan on, tangkas ididah hita, ia hadirion ni Jakob, bangsa Israel ai. Ibagas pangarusion ni sidea, ibagas pangidah ni sidea, ibagas pangkaporsayaon ni sidea, domma lepak pasal Tuhan in. Ai do ase anggo bani ayat 27, bani ambilanta ijon, age na basahon, nini sonon: Mase ma isahapkon Ham ale Jakob, anjaha ihatahon Ham ale Israel? Aha ai na isahapkon sidea ai? On ma pangarusion ni sidea. Apa yang mereka bicarakan, apa yang mereka ketahui, apa yang tersimpan di dalam benak dan pikiran mereka, aha na ihaporsayai sidea, on ma ai. Nini ijon, ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus adalah merupakan sesuatu hal yang sungguh sangat luar biasa. Mengapa mereka kemudian memahami Tuhan secara tidak benar? Mengapa mereka kemudian mengambil pemikiran yang sesat tentang atau menjelaskan yang tidak benar tentang Tuhan? Mengapa mereka kemudian beralih dari sebuah keyakinan yang sebenarnya bahagian dari pengalaman mereka? Tapi anggo bani ambilan on ihatahon, hidupku tersembunyi dari Tuhan. Hakku tidak diperhatikan oleh Allahku. Mungkinkah seperti itu? Hita haganupan. Tapi demikianlah na terjadi ibagas hadirion ni Jakob, ibagas hadirion ni Israel. Mereka sungguh tidak benar memahami Tuhan. Pengertian ini entah dari mana mereka dapatkan. Pangarusion on lang ibotoh hita bagaimana ini bisa timbul di dalam hati dan pikiran mereka. Memang hita haganupan, anggo lang sintong pangarusionta pasal Tuhan in, anggo lang ibagas na sintong panjalohononta, anggo lang ibagas na sintong age pangarusion, pangkatengerhononta hubani Tuhan in, pemahaman kita yang sesat tentang Tuhan, pemahaman kita yang tidak benar tentang Tuhan, maka itu adalah menjadi sebuah bencana besar ibagas pargoluhonta. Age paruhurhon hita bani Hosea 4 ayat 6. Nini ijai, anggo iparuhurhon hita bani Hosea 4 ayat 6 on, bani bahasa Indonesia age na basahon, umat-Ku binasa karena tidak mengenal Allah. Begitu Tuhan kita tidak pahami, kita tidak kenal, anggo lepak ma pangkaporsayaonta hubani Tuhan, maka ini menjadi sebuah bencana besar ibagas pargoluhonta. Halani ai hita haganupan, Jesaya paingatkon sidea bahwa tidak begitu. Ase adong dua ijon pangarusion pasal Naibata. Pangarusion na parlobei ai ma na iakuhon ni Israel, na iakuhon Jakob, na iakuhon ginompar ni ai ma Israel. Tapi pengakuan yang kedua, kebenaran yang kedua adalah yang dijelaskan oleh Nabi Jesaya hubani ai ma bangsa ai. Jesaya ingin mengkoreksi bagaimana pemahaman yang keliru itu terjadi i tongah-tongah ni pargoluhon ni Israel. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Age paruhurhon hita sonaha Israel ai mangidah janah mangkaporsayai Tuhanni. Anggo ihatahon ponop do dalanku. Kalau dia mengatakan bahwa hidupku tersembunyi dan hakku tidak diperhatikan oleh Allahku, itu mau menunjukkan satu sikap yang pesimis di dalam bertuhan. Satu pemandangan yang tidak benar, satu pengertian hikmat yang tidak benar yang ada di dalam pikiran dan perasaan Israel. Satu dasar dari keyakinan kepercayaan yang sebenarnya sangat-sangat tidak beralasan, tidak benar. Tapi entah bagaimana itulah yang terjadi ibagas pikiran ni sidea. Ai ma na manrajai uhur ampa pikiran ni sidea. Halani ai boi ididah hita pantas kalau bangsa Israel anggo iparuhurhon hita ibagas ambilan on, sanggah na marsitaronon do sidea. Sanggah ibagas situasi na hatahonon na lotir, dalam kegalauan, kebimbangan na terjadi i tongah-tongah ni pargoluhon ni Israel. Halani ai hita haganupan, janganlah mencoba untuk menterjemahkan Tuhan dari pemikiran dan perasaan kita. Halani boi do kita justru menjadi sesat karena perasaan dan pemikiran kita. Apalagi ketika kita yang sedang mengalami pergumulan, dan oleh karena pergumulan itu, dari pergumulan itu kemudian kita menterjemahkan keberadaan Tuhan. Ada banyak orang yang kemungkinan marhiteihon ni pergumulan na idompakkonni menjadi sangat pesimis tentang hidupnya, janah kepesimisan ai ibobai, ipake menjadi dasar untuk memahami Tuhan ibagas pargoluhon. Sehingga muncullah atau terjadilah atau gabe tubuh ma ai ma pangarusion na lang sintong. Pangarusion na mungkin bahkan isahap-sahapkon hubani hasoman, iambilankon hubani hasoman. Nah, sebetulnya itu menjadi racun terhadap orang lain. Andai kata misalnya teman itu atau sahabat itu adalah orang yang sama-sama sedang ragu tentang hidupnya, maka itu bisa menjadi racun yang sangat-sangat mematikan bani hasoman. Na mambahen lomos uhur ampa pikiran ibagas pargoluhon ni hasomanta. Boi do halani sitaronon orang berpikir bahwa Tuhan itu tidak mampu dan tidak memiliki kekuatan. Boi do halani keterbatasan ni jolma, halani berbagai pergumulan, dobni dia menterjemahkan Tuhan i tongah-tongah ni pergumulanni ai, mangkatahon bahwa Tuhan tidak lagi peduli kepadaku. Tuhan tidak mau tahu lagi dengan saya. Tuhan sudah jauh dari kami, sudah jauh dari keluarga kami, sudah jauh dari anak-anak kami. Hita haganupan, hati-hati dengan bagaimana kita memberitakan Tuhan ibagas pargoluhonta on. Hati-hati dengan bagaimana kita harus menerima dan mempercayai Tuhan ibagas pargoluhonta on. Kalau kita lemah, bukan berarti Tuhan itu lemah. Kalau kita bergumul dan sulit waktu-waktu yang kita hadapi, bukan berarti bahwa Tuhan sama dengan kita. Tapi justru i tongah-tongah ni hagalekonta, i tongah-tongah ni keterbatasanta, i tongah-tongah ni hahuranganta, i tongah-tongah ni keterbatasan pakon pardosaonta, ijai ma namin hita untuk keluar dari diri kita, sehingga kita tidak lagi mendasarkan pengertian tentang kehidupan kita marhiteihon ni pangarusion pakon pambotohta. Begitu banyak orang yang kemudian tidak merasa diberkati ketika dia sedang mengalami pergumulan di dalam hidupnya. Begitu banyak orang yang tidak merasakan sukacita pada akhirnya di dalam kehidupannya karena dia tidak memahami Tuhan. Songon na sinobut ni Hosea, justru kebinasaan dan kehancuranlah yang terjadi di dalam kehidupannya. Karena dia hanya berkutat pada penderitaannya, persoalannya, pergumulannya, dan lain semuanya, dan lain semuanya. Hita haganupan, ambilan on laho mambobai hita hubani pemandangan, pangarusion na sintong, iman yang benar tentang siapakah Tuhan kita itu. Bani ayat 28 ihatahon, ai seng ibotoh ham, tidakkah kamu tahu, tidakkah kamu dengar? Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa, bahwa Tuhan ialah Allah yang kekal, pencipta bumi dari ujung ke ujung. Ia tidak menjadi lelah dan menjadi lesu, dan Dia tidak bisa diukur, tak terduga pengertiannya. Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa, sitompa ujung ni tanoh on, seng ra loja Ia atap ngayotan, seng tarsibar pingkiranni, itulah Tuhan. Dan yang membahagiakan bahwa Tuhan yang tidak berlelah-lelah itu, yang tidak pernah lelah itu, Tuhan yang maha kuasa itu, Tuhan yang hikmatnya, yang tidak bisa dibandingkan, tiada taranya itu, bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang mau peduli terhadap orang yang lemah, bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang mau peduli terhadap orang-orang yang sedang mengalami pergumulan, yang sedang letih dan yang sedang lesu, Bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang tidak pernah lesu, tetapi Dia peduli kepada orang yang lesu. Yang tidak pernah capek, tidak pernah di dalam kehidupannya merasa bahwa dia memiliki kekurangan dengan tenaga, dengan kekuatan. Ibagas pargoluhonni, bahwa Tuhan itu, Tuhan yang perkasa itu adalah Tuhan yang mau peduli dengan orang-orang lemah. Hita haganupan. Ase bahagialah kita kalau kita mendasarkan keyakinan kita di dalam kehidupan kita, dalam pemahaman yang benar, iman yang benar tentang Tuhan kita itu. Bahwa Tuhan kita itu adalah Tuhan yang kekal, yang sampai selama-lamanya adalah Tuhan, yang tidak pernah berubah kuasa dan kasih-Nya ibagas pargoluhonta. Hita haganupan. Ra on do na gabe sada pergumulan homa banta, age bani panorang-panorang parpudi on. Jadi ada orang yang mungkin terbersit di dalam pikirannya, janah ongga do homa tartangar hanami, pasal bagaimana orang berefleksi di dalam masa-masa sulit, masa-masa COVID-19 ini. Jadi nini hasoman ai, "Pendeta, apakah Tuhan masih berkuasa? Bagaimana kuasa Tuhan itu dinyatakan sementara COVID-19 ini telah menjadi sebuah bencana di seluruh dunia yang tidak bisa dihempang, seakan-akan bahwa pengetahuan manusia, kemampuan manusia seakan-akan tidak berdaya, dan bahkan sepertinya Tuhan juga tidak berdaya dengan apa yang terjadi di tengah-tengah dunia pada masa ini." Hita haganupan, on ma pikiran ni jolma. Begitulah terkadang kesesatan itu merasuk di dalam pikiran dan sanubari banyak orang untuk memahami kasih Tuhan di dalam kehidupannya. Tapi coba kita tanya kepada mereka yang bergumul. Kebetulan ra mungkin age i tongah-tongah ni kuria in. Lang sada dua na ijumpahkon hita humbani hasomanta yang sembuh, yang mengalami kemenangan karena COVID-19, yang melalui masa-masa sulit itu. Maka kepada mereka atau dari mereka, kita mendengar begitu banyak pujian dan kesaksian tentang kemahakuasaan Tuhan ibagas pargoluhonni, na dob pinatalar ni Naibata i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea. Hita haganupan, lang laho mangkatahon bahasa orang yang berdoa, orang-orang pendoa, orang-orang Kristen akan selalu survive di tengah-tengah COVID-19. Lang ai pointa. Bukan itu yang mau kita maksudkan. Tetapi kita mau melihat tentang kebenaran dari firman yang disampaikan kepada umatnya. Ase ulang gabe sangsi, ganggu pikiranta, dan kita kemudian mendasarkan pemahaman kita dari apa yang kita rasakan atau penilaian-penilaian, pemikiran-pemikiran hikmat manusia yang kita pakai untuk menerjemahkan kebesaran Tuhan itu. Maka kita akan menemukan keterbatasan. Maka di sana kita akan menemukan bahkan mungkin kegagalan. Karena tidak mungkin kita bisa menjelaskan dengan baik hikmat Tuhan itu. Maka tidak mungkin manusia bisa dengan sempurna untuk mengetahui dan memahami dan menguasai hikmat itu. Ai do ase anggo bani Jesaya on ipatugah tentang kemahakuasaannya itu, bahkan hikmatnya yang luar biasa itu. Janah na gabe sada ambilan age i tongah-tongahta, evangelium banta, bahwa bersyukurlah setiap orang yang percaya pada firman yang benar itu. Bersyukurlah setiap orang yang senantiasa bersandar pada Tuhan yang benar itu. Bersyukurlah orang yang menerima atau yang memahami Tuhan itu dengan benar sebagaimana yang difirmankannya. Sehingga bagi mereka ada kerinduan, keinginan. Sehingga bagi mereka ada kehausan untuk senantiasa minum dan menerima anugerah, minum air kehidupan yang daripada Tuhan itu. Sehingga di dalam kehidupan mereka, mereka akan senantiasa mengandalkan Tuhan dan menanti-nantikan Tuhan ibagas pargoluhon ni sidea. Janah ai do halak na martuah. Hita haganupan. Bani ayat 31 ihatahon, tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa, jumpahan gogoh do mardapot-dapot nini. Anjaha marhabong ni halui do sidea naik, bahwa mereka akan merasakan kekuatan Tuhan itu yang membuat mereka songon haluhi, jadi seperti burung rajawali. Kalau kita membayangkan, memperhatikan, melihat rajawali itu, bahkan ketika ada badai sekalipun, mereka tidak bersembunyi, tidak menghindar. Tapi badai itu, persoalan itu justru membuat mereka, sayap mereka menjadi demikian fasih untuk terbang melayang dan naik. Sehingga dengan kekuatan daripada Tuhan yang nyata di dalam diri mereka, mereka melihat bahwa bukan lagi mereka ditindas oleh kekuatan dari pergumulan persoalan, tapi justru mereka naik sehingga mereka merasakan dan menyaksikan kebesaran Tuhan itu di dalam kehidupan mereka. Dan mereka menjadi orang-orang yang berbahagia, orang-orang yang memiliki pemandangan dan pemahaman yang luas tentang kasih dan karya serta tindakan Tuhan yang menyelamatkan mereka, yang memberi kelegaan dan kebebasan kepada mereka, yang membuat mereka memahami secara berbeda tentang dunia, tentang pergumulan, tentang masalah, tentang apapun di dalam kehidupan mereka. Sonai ma hita haganup kuria ni Tuhanta. Anggo maronjolan hubani hata ni Naibata do tongon hita mangidah janah mamparuhurhon age haganup na masa na idompakkon hita i tongah-tongah ni pargoluhonta. Apakah itu pergumulan? Apakah itu sesuatu yang tadinya merupakan beban yang berat i tongah-tongah ni pargoluhonta? Bahkan termasuk sukacita sekalipun yang kita nikmati, anugerah dan berkat Tuhan yang kita nikmati, maka jika kita menerimanya, anggo ijalohon hita ma ai, anggo iauhon hita ma ai, anggo ihagoluhkon hita ma ai maronjolan hubani hata hasintongan ni Naibata, maka kita akan secara berbeda melihat dan memaknainya i tongah-tongah ni pargoluhonta. Ijai ma ididah hita na madear pasal pargoluhan. Di sanalah kita melihat sesuatu yang optimis, yang mendatangkan kebaikan bagi kita di dalam kehidupan kita. Di sanalah kita memandang sesuatu yang memberikan pengharapan, sesuatu yang menjanjikan bagi kita i tongah-tongah ni pargoluhonta. Sehingga tidak ada lagi nada pesimis, tidak ada lagi nada frustasi i tongah-tongah ni pargoluhonta, tidak ada lagi pemikiran-pemikiran yang salah, yang negatif, bahkan termasuk tentang diri kita, dalam memahami keberadaan kita, dalam memahami keberadaan orang lain, sesama kita, dalam memahami keberadaan age Tuhanta in i tongah-tongah ni pargoluhonta, tidak berubah kasihnya. Kasihnya kepada saya tidak berubah. Kasihnya kepada kita semua yang menanti-nantikan dan berpengharapan kepada Tuhan tidak berubah. Tidak berubah kasihnya terhadap dunia ini. Sejak semula Dia telah memberikan Kristus Yesus, yaitu Anaknya yang tunggal itu, sehingga nyatalah kasih Tuhan itu terhadap dunia ini. Kasihnya itu tidak berubah terhadap kita. Kasihnya itu tidak berubah. Bahkan di tengah-tengah keberadaan tantangan COVID yang sedang menghempas, yang sedang mengguncang, yang sedang mengganggu, mengancam kehidupan kita, kasih Tuhan itu tidak berubah. Karena itu, marilah kita dengan bertekun memahami Tuhan, kasihnya yang besar, menanti-nantikan Tuhan, perbuatannya yang ajaib, tindakannya, hikmatnya yang ajaib, yang senantiasa akan mendatangkan kelegaan bagi kita di dalam kehidupan kita. Tuhanlah yang menuntun, yang memelihara, dan yang memberkati kita senantiasa. Tuhan ma tongtong na marmuduhon, na mamasu-masu, ronsi na sai tongtong mampargogohi, mangurupi hita ibagas haganupan na masa na idompakkon hita. Janah martenger ni uhur ma hita, nanti-nantikanlah Tuhan. Harapkanlah Tuhan senantiasa di dalam kehidupan hita haganup kuria ni Tuhanta. Ase tongon gok hita ibagas horja pangarusion na sintong, horja na madear, ronsi idop ni uhur na sai tongtong pabayuhon goluhta ibani haganupan panorang na iondoskon Tuhan hubanta. Tuhan ma tongtong na mangkasomani janah na mamasu-masu hita. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, holong-Mu tongtong na marmuduhon goluh nami. Hansi pe sipata lepak pangarusion nami pasal pambahenan-Mu, pasal horja-Mu ibagas hadirion nami. Sanggah na galek, sanggah na ngayotan, sanggah na boratan hanami ale Tuhan. Sipata lepak do pangarusion nami pasal ranggian-Mu, horja-Mu, rencana-Mu ibagas haganup pargoluhon nami. Bapa, pasu-pasu Ham ma hanami haganup kuria-Mu. Ase sintong pangkagoluhkonon nami bani hajongjongan-Mu, bani hadirion-Mu, bani holong ampa idop ni uhur-Mu, bani hata-Mu ale Tuhan. Ijon do hanami haganup kuria-Mu sihol marondos hu Bamu. Ase tongon Ham ma na mamparmahani hanami. Ulang manlembang hanami humbani dalan hasintongan na humbamu. Tapi mardalan ma hanami ibagas sondang, ibagas haliharon, ibagas holong ampa pasu-pasu na humbamu. Ase tongon boi pargoluhon nami gabe hatatalar ni hasangapon ni goran-Mu ale Tuhan. Bage do na masa na idompakkon kuria-Mu ale Tuhan. Lang adong age sada pe in na lingot humbani panonggoran-Mu ale Tuhan. Pos do uhur nami na ikawahkon Ham do haganup kuria-Mu, pergumulan pribadi demi pribadi, rumah tangga demi rumah tangga. Pergumulan na idompakkon age kuria-Mu bani na mandalankon horja pangidangion in. Bapa, ondoskonon nami do haganupan in hu Bamu, Ham ma na bastu, na mamasu-masu haganup kuria-Mu, na mamasu-masu haganup rumah tangga nami bei, na mamasu-masu haganup hadirion ni kuria-Mu ale Tuhan. Ase pori pe sanggah na borat na idompakkon hanami, na masa na idompakkon hanami i tongah-tongah ni bangsa pakon negara nami, i tongah-tongah ni masyarakat nami. Tapi margogoh do Ham, marmuduhon hanami marbanggal ibagas holong-Mu ale Tuhan. Pinuji ma goran-Mu. Marondos hanami hu Bamu ale Tuhan, age bangsa pakon negara nami Ham ma tongtong na mamasu-masu. Sipambobai i tongah-tongah ni bangsa pakon negara nami. Ham ma Tuhan na mangurupi, na mambere hauhuron na humbamu, biar mangidah Ham. In ma tongtong na ipaahapkon Ham hubani haganupan sipambobai i tongah-tongah ni bangsa pakon negara nami, ase bani horja pangidangion ni sidea, lambin tangkas ma, lambin talar ma holong ampa pansarihononmu hubani haganupan bangsa pakon negara nami. Pinuji ma Ham Tuhan ibagas holong-Mu, marhiteihon ni Kristus Jesus, na dob mangkaholongi hanami. Amen. Panorang ni ma hita patumpuhon galanganta. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Amen. Sonari ipatumpu hita ma galanganta. Dini in Tuhan Jesus, pamalas uhur tene, bai ganup na tinobus, dear tumang padan in, na gabe sijoloman, patogu uhur do in, bai na marpangarapan, sai hagoluhkon ma in, bahen gudang hajengeson, ase sonang hami jin, gok Tonduy Hasintongan, pinalayakni do in, pasirsir haluahon, janah dame uhurmi, jumpahan hagoluhan. Sai jalo Ham Tuhan in, na gabe siparmahan, bahen hatengeran do in, ronsi ondos padan, seng habiaran be in, horiahan habasa, ai seng ijin ujungni, goluh ni na porsaya, sai hagoluhkon ma in, bahen gudang hajengeson, ase sonang hami jin, gok Tonduy Hasintongan, pinalayakni do in, pasirsir haluahon, janah dame uhurmi, jumpahan hagoluhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibatanta. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubennami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma iasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni, awono Jesus Tuhankin. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, anjaha parholong atei banggal, domma isuruh Ham AnakMu na sasada in hu dunia on, manadingkon hasangaponni, anjaha maningon marsitaronon mangkopkop hanami pardousa. Marulak-ulakan do tong uhurmu hubannami, janah lang ipaturut Ham sitaronon in ampei hubani hadirionnami. Ham Tuhan, torangi Ham ma uhurnami mandalani goluh on, ase tongtong idingat hanami borat ni sitaronon na iporsan Anakmu Jesus Kristus, mambahen tubuh uhurnami laho manadingkon sagala horja hagolapan na lang iharosuhkon Ham. Holong ma Ham Tuhan, pargogoi Ham ma hanami ase ipongkutkon hanami mangkorjahon parentahmu, sadokah goluhnami i tanoh on. Ibagas Kristus Jesus jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma rosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami, ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan Naibatanta, laho ma nasiam, janah hagigihon nasiam ma na jahat, haholongi nasiam ma na madear, anjaha pajongjong nasiam ma uhum i horbangan, jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom, janah selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Diatei tupa hatahononta hubani Tuhan na tongtong mangkasomani mamasu-masu hita. Janah bani minggu na roh on, riap dope hita marhasadaon bani kebaktian mingguta, ase Tuhanta ma tongtong na mangkasomani, na mamasu-masu haganupan kuria ni Tuhanta. Horas janah salom ma hubanta haganupan.